Pas banget. Karena Ipe udah datang, jadi kan pas noh. 3 lawan 3. Nah. Kalahkan pasukan merah jika tidak ingin sesuatu yang buruk terjadi. Berarti kita tuh harus satu tim, temenan. Nggak boleh musuhan. Ya udah deh, kalau gitu mendingan Tang aja yang megang kendali. Ah, iya. Harusnya gue yang megang kendali. Nah, gue kan juga bisa timbang catur doangan. Oh, nggak bisa, men. Lo tuh orang yang nggak gampang untuk dipercaya. Demek kemana ya? Harusnya gini hari tuh dia udah muncul. Ah, lu tenang aja ngape. Ah, bentar lagi juga dia muncul. Itu dia tuh. Ah, mana aja lo? Nggak kemana-mana, tapi tenang. Gue punya kejutan spesial buat lo berdua. Pan, pan. Nih, lihat nih. Gue punya catur unik seunik muka gue. Catur? Nih. Coba gue lihat. Waduh. Jangan dikocok-kocok dong, rusak. Ah. Demek. Apa? Itu kan catur mainan orang laki. Laki-laki. Jadi lu kalau boleh main catur, lu kudu nyerahin ke kita. Betul nggak, Cut? Betul. Itu tapi kan ini mainan gue. Ya, tapi kan lu cewek. Ah, jadi aja, Bos. Pakai. Kira. Lagian lu nurut aja sama bos lu. Lu juga kagak tahu kan cara mainnya. Waduh, merah warnanya. Iya, makanya itu kan warna kuning. Nah, lu norak. Nih, gini caranya. Lu nyongon no. Udah lu diem aja Demak. Lu kan kagak tahu. Tahu yang depannya dong. Alah. Gini. Dah, itu yang depan nih. Nih urutannya. Ini. Ini ya, Bos. Lu bantuin terus si Ucup. Terus di sini. Ini kan, Bos. Nah, begini caranya. Wow. Gede amat ya. Gue nggak tahu kok bisa berubah jadi kayak gini. Ya udah kita main. Tapi kalau main cuman bertiga kagak ada seru-serunya sama sekali. Jadi kita ajak teman main. Nah, tapi siapa ya? Entong aja. Entong Ipe. Sama satu lagi. Ah, udah serah dah. Yang penting sekarang kita ke rumah Entong. Tapi gimana cara bawanya? Udah begini. Kayak gini ya. Bingung. Kagak ada tombolnya emang ya? Kagak ada. Ya, cepetan, cepet. Balik. Ya jangan di situ dong, Cup, di sini. Ada yang kurang kagak, noh? Enggak. Enggak mau, Cup. Ya udah, mendingan sekarang kita cabut ke rumah Entong. Yuk. Yuk. Hah? Kapur? Lu percaya? Masa sih? Kapurnya buat apaan ya? Waduh, gimana kita bikin dampu gunung aja? Iya. Udah, ya. Selesai. Bagus sih. Hah? Waduh. Ah, kabur ajaib. Ih. Kita bisa main dampu dong. Gunung, waduh. Tapi kita mainnya jangan berdua doang. Kita ajak Mece sama Topan aja ntar. Ah, iya tuh. Ya udah, yuk kita pulang dulu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kayaknya lagi sibuk ya, Pok. Mau Siti bantuin? Kagak usah, Ti. Kayaknya kagak ada yang perlu lagi deh dibantuin. Ah, ya udah deh, Pok, kalau kayak gitu. Kesian lo, tamu sih lo. Laki. Siti Demak. Met, ngomong-ngomong lo ngapain kesini? Pengen ngajak Entong sama Topan main ya? Iya deh, Tong. Gue punya mainan baru. Nih, gue punya catur. Gue pengen ngajakin lo lomba adu catur. Catur itu butuh otak. Nah, jadi kalau lo punya otak yang pintar, bisa main catur. Insya Allah deh, Entong berani. Gimana kalau habis main catur, kita main dampu? Hah? Dampu? Emangnya lucu? Lucu. Kita ini kalangan-kalangan orang-orang konglomerarat. Jadi, kita nggak mau main dampu. Tapi kalau dampunya itu bukan dampu biasa. Hah? Iya. Kalau misalnya main sama Entong sih, apa juga Siti turutin. Ya, yaudah kita main. Yuk. Ya udah, boleh deh. Mak, Entong sama Topan pengen pergi main dulu ya, Mak ya. Main sama Memet. Boleh, tapi lo mainnya jangan pada ribut ya. Hah. Keren kan? Keren kan? Hah. Catur gue gitu loh. MCS Production. Kayaknya ini catur gue deh. Hah. Ya udah, mendingan kita main aja. Kalau begitu, kita lihat aja. Pasti gue yang bakalan menang. Betul, Cupi? Betul. Kalau begitu juga, tenang aja, Tok. Doa di atas. Assalamualaikum. Pas banget. Karena Ipe udah datang, jadi kan pas no. 3 lawan 3. Nah, kalahkan pasukan merah jika tidak ingin sesuatu yang buruk terjadi. Berarti kita tuh harus satu tim, temenan. Nggak boleh musuhan. Ya udah deh, kalau gitu mendingan Entong aja yang pegang kendali. Ah, iya. Harusnya gue yang pegang kendali. Gue kan juga bisa timbang catur doangan. Oh, nggak bisa, men. Lo tuh orang yang nggak gampang untuk dipercaya. Nah, ya udah dah. Kali ini gue ngalah, tapi lain kali kagak bakalan gue ngalah. Ya udah, kalau gitu kita bagi-bagi tugas. Yeah. Nah, Memet sama Ucup naik yang berkuda tuh, ya. Udah, oke. Udah, yang mirip. Siti sama Ipe naik yang pucuk. Ya udah, udah, teman naik aja ya. Yuk. Gue, Mak. Ya udah, sampai sono. Ya udah. Walaqad ataina Ibrahima rusydahu min qablu wa kunna bihi alimin. Subhanallah. Sadaqallahul azim. Terus terang aja nih Jamile, ente makin hari ngajinya makin bagus. Makasih Pak Ustadz. Siapa dulu dong bapaknya? Kan nggak nanya nih. Tat, ngomong apa lu? Nggak ngomong, kulum-kulum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, si Sadin. Itu minuman gua kok lembat sih? Maaf nih, Pak Ustadz, Jamile, Mas Agan. Entah. Dari mana lu? Emang lu dikejar siapa? Hah? Wah, kelewatan nih anak. Maaf nih Pak Ustadz, ini gawat darurat. Kita berdua tadi ngeliat tulisan berwarna di langit. Hah? Ngomong-ngomong, sebentar. Guru aja lu. Lu kemari mau laporan, apa mau makan minum gratis gue tanya? Hah? Itu dia, Mas Amir, Pak Ustadz. Ini yang namanya sambil menyelam minum air. Lu kalau laporan yang jelas kenapa sih? Hah? Lapor-lapor enggak-enggak. Jangan lapor yang enggak-enggak lo. Ya, saya lupa, Pak Ustadz, Pak Sabar, Jamile. Maaf nih. Muka gile. Iya. Maafin aja. Maafin ya. Yaudah, kalau gitu kita pamit ya. Pamitan dulu ya. Maaf nih, Pak Ustadz, Pak Sabar. Tapi... Maaf, Pak Ustadz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Masya Allah, habis Pak Ustadz. Ya habis semuanya diembat tuh, masih salim samin. Prajurit nomor 5 dari kanan, maju 2 langkah. Prajurit merah nomor 6 dengan tongkat di tangan, maju 2 langkah. Dari kiri, maju satu langkah. Prajurit nomor 6, tendang dan lempar prajurit putih. Toh, kayaknya kita bakalan berperang beneran nih. Iya, kayaknya kita bakal bernasib sama deh. Mak. Bentang. Lu kalau kagak bisa main catur kagak usah merintah-merintah segala. Perintah yang bener dong. Sabar dong. Sabar. Lagi perang. Terus nanti